Keta haluha subscribe no hanehan butaun notifikasaun atu nune'e ita-boot sira labele lakon informasaun foun husi ami. Obrigada. Federasaun Boxing Amadora Timor-Leste sei selebra Loron Internasionál Boxing. Loron 27 fulan ne'e Federasaun Boxe Amadora Timor-Leste sei realiza jogu ezibisaun hodi selebra Loron Internasionál Boxe. Lia hirak-ne'e hato'o husi Diretór Ezekutivu FBATL, Janu Tilman, liuhusi konferénsia imprensa ne'ebé realiza iha edifísiu Federasaun Boxe Amadora Timor-Leste, Colmera. Tuir Diretór Ezekutivu ne'e hateten, parte federasaun sei realiza eventu ne'e durante loron tolu, ne'ebé sei hola parte husi boxista sira ne'ebé envolve iha sasana hirak ne'ebé iha Dili laran. Iha Timor-Leste, ita hanoin atu organiza jogu ruma para atu bele selebra Loron Internasionál Boxing nian, ne'ebé monu iha dia 27. Iha kategoria rua ne'ebé mak ita hakarak halo. Primeiru, ita hakarak halo publisidade ba públiku kona-ba ezisténsia Federasaun Boxe Amadora Timor-Leste nian, ho nia estrutura tomak. I depois mós atu hakarak introdús Loron Internasionál Boxe nian, ne'ebé monu iha loron 27 Agostu. Tan ne'e, hanoin papél média nian importante tebes, ami agradese marka prezensa ne'e para atu bele hato'o ba públiku loron importante ida-ne'e. Iha atividade seluk mós, depois de publisidade, iha karta ne'e rasik ita simu atu bele organiza ezibisaun. Ezibisaun signifika jogu ne'ebé simples de'it, boxista ida hasoru ida seluk, sa'e ba, halo jogu, ronde tolu hanesan ne'e, depois termina. Ne'e mak ezibisaun. Ita hanoin ne'e atu organiza jogu ezibisaun monu iha loron 27 de Agostu, no mós 27. Maski iha ona ajenda fiksu ba ezibisaun ne'e, maibé atividade ne'e sei iha prosesu laran, tanba haree ba situasaun ne'ebé daudaun ne'e Timor-Leste enfrenta, liuliu COVID-19. Jimmy Fernandes, GMN.